Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neeg txawv sawv daws nawb. Hnub no ces tsam yog dua ib hnub tshiab ntxiv lawm nawb. Hnub no ces mus ua yam ua yam no lawm thiab ces tsis tau khoom thaij peb tej qub teb qub chaw los tso peb ib tsoom kwv tij neej tsaa phooj ywg sawv daws saib nawb. Thaum no ces ho muaj sij hawm ib ntsis ces kuv ho los thaij peb tej qub teb qub chaw los tso ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsaa tau saib nawb. Lub qhov chaw ntawm no ces yog peb lub qub teb qub chaw uas nyob rau Nyab Laj qaum teb nawb. Ntawm no ces yog kuv lub qub vaj qub tsev thaum ub kuv nyob nawb. Tam sim no ces kuv khiav mus Nyab Laj qab teb nawb. Txhob los txog peb qub vaj qub tsev no ces txawv tag li puag thaum yus nyob lawm. Peb Hmoob nyob rau toj siab ces ib tug nyob ib qho tus nyob qhov xwb na, nyob tsis tau li ib pawg pawg li peb nyob nram qab teb na. Peb nyob txov yav Nyab Laj qab teb no ces peb ces ib yig nyob ib qho ib yig nyob ib niag qho na. Nyias nyob nyias ntsug, nyias liaj nyias teb, nyias liaj nyias teb nyob twg ces nyias mus nyob qhov ntawd. Tsis zoo li hais tias peb nyob Nyab Laj qab teb ces nyob txawv niam kev tsheb, ib phaj phaj txawv niam kev tsheb, es yus muaj liaj muaj teb nyob qhov twg yus mam mus ua, tsis zoo li ntawd nawb. Nyob qaum teb no ces nyias nyob ntsaum nyias liaj nyias teb no nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Ho lub tsev hauv no ces ho yog kuv tus yawm laug lub nawb. Kuv tus yawm laug kws hlub kuv txhua kiag na, nyob lub tsev ntawm no na. Peb cov Hmoob ces tsuas yog nyob ib lub nqaj rooj no mus rau tim kws yim kws nyob rau tim cov hauv liaj no xwb na. Lub nyuam tsev dlawb dlawb nyob tim kws ko, peb cov Hmoob ces txog tim ko los xwb na. Peb cov Hmoob nyob teb chaws no ces tseem kawg nkaus na. Ho pem sau tej no, cov mus twb tim sau tej no ces yog laas tag nrho lawm xwb na. Cov mus sau tej no ces yog laas tag na, phab tim no ces yog laas lawm xwb na, tsis yog Hmoob na. Ho ntxeev plawg lub roob ntawd sab nraud ces ho muaj ob peb yig Hmoob nyob sab nraud thiab na. Peb Hmoob nyob toj sab no ces nyob nrog mab nyuag ntsuag Suav xyaw xib pes ntsawg na. No ces kuv coj peb cov phooj ywg kwv tij neej tsaa sawv daws mus saib wb cov liaj na. Wb cov liaj kws nyob saum qaum tsev no, thaum ub nyob zoo li cas, ho los txog nim no saib nws txawv li cas na. Ntawm no yog cov kev kws nce mus pem saum wb cov liaj na, wb cov liaj kws nyob saum qaum tsev ne. Nyab Liaj ib txwm hais tias peb cov liaj kws nyob qaum teb ces peb hu ua liaj qaib ntais no na. Liaj qaib ntais no na. Ces nws ua tej theem tej theem li ntawd ces thooj li tus ntaiv ces lawv hu liaj qaib ntais no na. Hauv no ces yog ib tsob txiv na, peb Hmoob hu tias txiv khawb no na. Lus Nyab Liaj ces hu ua mặn tần hoa na. Thaum ub kuv nyob ces kuv cog na, thaum no ces laus thiab nwg tuag tas na. Muaj ob peb tsob nyob tom tiaj twb tuag tas na. Thaum no ces tshuav ni ob niag tsob no xwb na. Hauv no ces kuv niam puab cog nws tshoob, nws zaub noj zaub ntsuag rau ntawm lub vaj no na. Nyob tsov qaum teb ces ua tau zaub noj zaub ntsuag zoo dua li qab teb na. Tsis zoo li tias peb nyob qab teb ces ib yam ob yam los yuav mus tim kuav muag xwb na. Peb nyob qaum teb ces zaub noj zaub ntsuag los ua tsaus noj tsis tsaus mus muag lawm na. Tab sis yog tuaj qhov kws kev cheb tuaj tsis txog, los tsis txog tsev tej ko es khwv khwv mus nce toj nqes taug li xwb na. Li ntawd ces zaub noj zaub ntsuag ces yeej ua tau tsaus noj tsis tsaus muag hlo li no na. Ho peb cov liaj ces li no na. Thaum ub peb cov liaj ces ho yau yau na. Thaum ub ces peb cov liaj no ua ob peb zeg ob peb zeg ib theem theem yau yau na. Thaum no ces kuv txiv thiab tus kwv lawv nyob ces lawv tas yau miv lawm laj ua lawm ces lawv nrhiav maiv xub tuaj khawb tas lawm, khawb tas khu loj zog tas na. Ob zeg ua rau ib zeg lawm na. Ho peg xws li tias peg sau kws nej tab tom pom lub hauv mus tsev nkawd tawm tawm ntawm no na, ces yog kuv tus tij laug na, yawm laug tus tub na, nyob saum ntawm no na. Saum no muaj ib yim thiab, tus tij nyob saum no thiab tus yawm laug tus tub, cov nyob saum ntej u kws, cov tsawb kws saum ntej u na. Tiaj zog saum ntej u ces muaj ib yim thiab ces tas lawm, tas peb cov Hmoob na. Peb cov Hmoob ces tsawg tsawg li thiab na. No ces peb cov liaj no khu tau loj zog lawm. Los zoo saib li thaum ub los, thaum ub mas tej ze me me tsaus nkaus tus twm mus xwb na. Lub tsev kws kuj vaj kuj tsev lub no na, nyob rau ntawm no na. Ho huv tej no ces thaud ces muaj ob peb zeg ne, muaj ib zeg ntsuab siab, no kuj yog liaj ne. Thaum ub kuv nyob ces no yog liaj tas li, thaum no ces muab qheb ua zeg loj no lawm ces ncaws cov av hlau vooj tas ne. Peb Hmoob ces tsawg tsawg li na, nyob rau Nyab Laj qaum teb ces tsawg tsawg na. Nqaim hlo no tsaus ntxas, lub rooj no tus ntxas huv, tawm plawg tim hauv lub me nyuam tsev kws dlawb dlawb rov los xwb. Rau xya yim Hmoob xwb, xya yim xwb na, xya niag yim Hmoob xwb na. Hmoob tsawg kawg nkaus na. Ho tsov sab tim tej ko, cov tsev dlawb vog tim tej ko ces yog yiv tag nrho xwb na. Nrog cov yiv nyob sib sawv ntsawg ua ib lub zej zog rau ntawm kws no no na. Ntshai lawm ces poj poj txog txheej tas. Thaum nyob tim tej zeg no ces loj rau puag ntsa tej, ti nkaus ntsa lawm os. Thaum no ces poj tsis tsheej tas na, poj tas ces yau me. Tej no pob tas li no na. Tej no pob tshub zes huv tas na. Yog saum no pob mus tshub zes huv tas li. Nyob zoo os ib tsoom kwv tij neej tsaa phooj ywg sawv daws na, kuv coj kuas li no rau peb sawv daws xaus saib hais tias kuv lub qub teb qub chaw nws nyob zoo li cas, nws ho zoo li cas. Ho thaum no ces kuv ho rov mus rau lub teb chaws tshiab ho zoo li cas lawm no xwb na. Ces peb sawv daws, kwv tij phooj ywg sawv daws ho tseem caum qab kuv saib thiab puas muaj dab tsi zoo ntxiv mus tom ntej na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Es xub peeb txhawb nqa kuv tshooj YouTube na. Hais li xwb no ib tsoom phooj ywg na.